Haleluya, haleluya. Ngithathe lethuba, bazalwane, ngithobe ebukhoneni baMoya Ngcwele, longuyena kapteni walomkhumbi lesikuwo. Haleluya. Bese ngiyathoba nasekuholeni benceku umfundisi V Masilela, balamake nomndeni wonke egameni leNkosi. Ngiphinde ngithobe, bazalwane, nasebuholeni benceku babe Mkhwanazi nomndeni wakhe wonke egameni leNkosi. Ngibingelele-ke kuto tonke tinceku taNkulunkulu letikhona endlini. Haleluya. Bese ngiyendlula ngibingelela bonke bobabe, ngibingelele bonke bomake. Amen. Ngibingelele bantfu labasha na-Sunday school wethu egameni likaJesu. Haleluya, bazalwane. Siyambonga nje uNkulunkulu ukuthi ukwentile kuba possible kuba khona kwethu kule ndzawo. Haleluya. Ngingumntwana waNkulunkulu, bazalwane. Igama lami nginguLaMabuza. Na nangisesemncane-ke basho ekhaya bathi ngimgcinile, ngusiphephile ami onke, bazalwane, asebenza interchangeable. Haleluya. Kude lekuhamba embili kunalelinye. Haleluya. Sibongo sekutalwa ngowakaMabuza, kodwa-ke sasekudzaleni ngwakaMasilela, bazalwane. Amen. Ngiyambonga uNkulunkulu ngemusa wakhe langentela wona ngekungipha kuphila, bazalwane. Haleluya. Wangilandza ekoneni, nami ngatalwa ngisoni, njengekusho kwelivi laNkulunkulu ukuthi wonke lotelwe imbewu yalosifazane, haleluya, utalwa ngendlela, chubeka lendlela leyenteka ensimini yase-Edeni, bazalwane. Haleluya. Sidalelwa esonweni. Kungako kumcoka kutsi sesivile lendzaba kutsi kunaNkulunkulu lophilisa tono, bese siyavuma lokuthi ngamunye nangamunye aphile. Haleluya, bazalwane. Nami-ke ngavuma, bazalwane, ngaliva livi lishunyayelwa empilweni yami, ngase ngiyayithambisa lenhlitiyo ngekusitwa Ngcwele. Haleluya. Ngase ngiyaliva lelivi, ngalemukela. Haleluya, bazalwane. Kwaba kucala-ke kwempilo nami empilweni yami. Amen, bazalwane. Yebo, sitha imihla nemalanga siyadeka litafula laso, sifise kungigila ngetinyawo, bazalwane, but ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi njalo njalo impilo yami uyayisibekela, njalo njalo uyavusetela nasi sivumelwano lesasenta kanye naye. Haleluya, bazalwane. Entsambama nje ngithatha lelithuba kubonga noma ke kuthoba ebuholeni, bazalwane, lokuvumile ukuthi ngingema phambi kwenu kube khona lokushoko. Haleluya. Sisesenkonzweni nje yemthandazo. Ngiyacondza, bazalwane, ukuthi hhayi ngoba ngenta ngcono kunalabanye noma ngoba bengati. Akusinjalo, bazalwane, ngumusa. Haleluya, haleluya, bazalwane. Ngingumzalwane nje nami, fana nani, bazalwane. Sekuthi nje-ke nangitholile lelithuba lethi angifakaze ngaKristu phambi kwebantu. Haleluya, bazalwane. Kuyangithokozisa kulisebenzisa. Amen. Nekwendalo, bazalwane, ngiyabesaba abantu. Amen. But ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ukwenta kube possible ukuthi kube khona lekushoko. Amen, bazalwane. Ngithandazela nje kunye ukuthi ezi ngikhuluma kungabi ngimi, bazalwane, kube ngemavi akhe ngaMoya wakhe aye afinyelele etinhlitiyweni tenu. Haleluya. Amen, bazalwane. Haleluya. Kulamalanga nje, bazalwane, kuvuka indzaba yemthandazo. Haleluya. Njengoba sikule nkonzo yemthandazo, bazalwane, kungulesibili lowagcotshwa kwathiwa lolesibili lona sidabe sihleli nje ebusweni beNkosi, sibeka konke lokunele bekungaba injabulo kithi. Haleluya. Bebe singa-entertaina ngako lo mtimba wethu lobhubhako, bazalwane, lokufaka ekhatsi nemabele. Haleluya. Sikubeka eceleni-ke, sentele kufuna buso baNkulunkulu, ngoba leli gunya lelo silitholaphi, bazalwane? Siliva kuJesu mathupha naka ekubeni bathandazile bafundzi bakhe, bathandazela nangumfana lebekane lidimoni lesifo sekuwa, bazalwane. Haleluya. Lithi livi laNkulunkulu bathandaza, hhayi ngoba bebanekukholwa lokuncane, bazalwane. Bathandaza bakholwa. Haleluya. But behluleka kumphilisa lo mfana. Amen. Waze Kristu kwaba nguye bese amthandazela, waphila. Base bayabuta. Kutsi kuwenteke njani lokuthi thine sehluleke kulikhipha lelidimoni. Amen. Uthi-ke Jesu lolu hlobo lolu lwalelidimoni aluphumi ngekuthandaza kuphela. Haleluya. Kodwa-ke ngetulu kwalo mthandazo lidzinga nekuthi bese uba ngulozilile. Haleluya. Amen bazalwane. Kungako-ke sabe sesiyavuleka nathi emehlo kwati ukuthi akhona lamandla lesiwathola ngenxa yekuzila bazalwane. Haleluya. Hhayi ngobe siya kuNkulunkulu sisuke sizile ngobe kunetimo letisabekako lesikudo. Amen bazalwane. Sisuke nje sifuna buso bakhe. Haleluya. Sifuna kugcwatshiswa nangalamandla akhe. Haleluya bazalwane. Ngiyanaka nje ukuthi lapha encwadini yaMatewu nawufundza lapha chapter 6, haleluya, uyakufundzisa Jesu, ufundzisa ngendzaba yekuthandaza ukuthi kuthandaza kwethu bethini asingafuthi naba labathi nabathandaza bamemede emagama langenamsebenzi lamanengi langenamsebenzi. Haleluya bazalwane. Uthi lo verse 6 wakhona ku Matthew 6 uthi kepha wena nawuthandaza ngena endlini yakho uvala umnyango uthandaze kuyihlo losekusithekeni. Haleluya. Khona uyihlo lobona ekusithekeni utawukunika umvuzo. Haleluya. Lokusho ukuthi nekuthandaza kwethu bazalwane akusiko kwekubukisa. Amen. Memeta emagama lamanengi langenamsebenzi. Haleluya. Kodwa kuthandaza kwethu lokhu kubulwa ngumoya kumoya. Amen bazalwane. Haleluya. Uthi ke verse 7 kodwa ningalibali ukukhuluma emagama lamanyenti langasho lutho njengebetive. Haleluya. Labacabanga ukuthi batawuvakala ngekukhuluma kwabo lokunyenti. Amen bazalwane. Ningabalingisi-ke ngobe uNkulunkulu uyihlo ukwati kucala lenikudzingako nine ningakakuceli. Haleluya bazalwane. Kumemeta emagama lamanengi angenamsebenzi nasithandaza ku-useless bazalwane. uNkulunkulu kwati singakacali nalokukhuluma nalamavi nasiwasho kuyaweva. Haleluya. Nakasuka le ejuleni kwenhlitiyo kusuke kumoya kumoya. Nako-ke umthandazo la uvako uNkulunkulu. Amen bazalwane. This is why ku-dangerous kupractice umthandazo, kuwuklema umthandazo. Haleluya. Ukuthi nje koncwele angenze kule ndzaba bazalwane, ngisetawungena kuleli lavumile ukuthi sihlanganyele kulo namuhla. Amen bazalwane. Kwangathi ukuthandaza kwethu singathandaza with the revelation. Because lesinye isikhathi bazalwane impilo yethu atilenteki ngenxa yalokuthandaza lemithandazo lesiyithandazako. Uthi Jesu niyacela kodwa anitholi, niyabuta nithi kanjani. Haleluya. Uthi-ke kwentiwa kuloko sinakuthandaza nicelela tinjongo tenu. Haleluya. Asiceli ngaloku senthandweni yakhe. Amen bazalwane. Kungakwati kwethu ukuthandaza kusivimbele kulokunengi. Haleluya. So uyafundzisa-ke lokulandzelako uthi-ke nakuthandaza-ke nine nibothi Babe wethu losezulwini. Haleluya. Ungazi uthi Jesu le focus yakho yonke ayimbone uNkulunkulu angibabe empilweni yakho. Haleluya. Umathi ukuthi ungibabe losezulwini, which means unawo onke emandla. Wacala ngale focus ukuthi ukhone ukum-understanda ukuthi yena le ngikhuluma kuye ungubani. Haleluya. Lithi-ke ngobe sesenithi-ke inthando yakho yenteke emhlabeni njengoba yenteke ezulwini, which means konke kwami mina ngibeka phansi Nkosi, ngiyakushiya, ngithi wena take over kule mpilo. Then from there you can be able kuthandaza umthandazo utawufinyelela kuNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Amen bangcwele. Nginako nje emphefumulweni wami ukuthi Nkosi sifundzise ukuthandaza. Nibuye nithi livi laNkulunkulu thina ngekwethu ukuthandaza sikwazi. Amen. Kungako ngcwele bese uyasibubulela uNkulunkulu. Kungenteka bazalwane sibanengi sinetimpendulo sinemibuto leminengi kuthi uyake ngithandaze ngitimisele ngathandaza futhi ngithandaze isikhathi lesidze. Phela ukuthandazela ngosuku impendulo yakho angikutholi. Ngabe are you praying in his will? Haleluya bazalwane. Are you picturing ukuthi ungubani? Mamukele yini icala langcondweni nasenhlitiyweni kumati ukuthi ungubani yena lo lothandaza kuye. Haleluya bangcwele. Amen. Bazalwane. Ngiyawucela ukuthi sibuke nje kafishane nani livi mavesana nje lambalwa encwadzini yetihlabelelo. Haleluya. Sitawubuka incwadzi yetihlabelelo kanye nami chapter 1. Amen. Tihlabelelo chapter 1. Ngiyawucela ukuthi simfunze nje wonke. Amen. Mavesi nje lamancane bazalwane. Haleluya. Haleluya. Ihlabelelo chapter 1. Sitawuqala kufundza kuvesi 1. Sihloko sithi kuphila kwemuntfu locotfo nekuphila kwesikhohlakalo. Ubusisiwe umuntfu longatitsatsi teluleko tebedukisi, longahlanganyeli emikhubeni yetigangi, longahlali nasemkhambatsini walabaphukuta Nkulunkulu. Kodvwa kujabula kwakhe kusemtsetfweni waSimakadze, uyacabanga azindle ngawo imini nebusuku. Unjengesihlahla lesihlanyelwe elusentseni lwemifula, sona sitsela titselo ngesikhatsi sato, emacembe aso akabuni. Konkhe lakwentako kuyaphumelela. Lababi-ke bona abanjalo, banjengemakhoba wona lapheshulwa ngumoya. Ngako-ke lababi bangeke bakhone kubhekana nesihlalo sekwehlulela, netoni tingeke tikhone kuma kanye nalabalungile bakhe. Ngobe Simakadze uyayinakekela indlela yalabalungile, kodvwa indlela yalababi iya ekubhujisweni. Haleluya. Amen bazalwane. Haleluya. Ivesi noma ke sihlabelelo ke lesijwayelekile bazalwane kakhulu ngoba sisekuqaleni. Amen bazalwane. Indzaba yami ngiyiphe isihloko ngathi uNkulunkulu uyamnakekela lolungile wakhe. Haleluya. Haleluya bancane. So lasifundza khona bazalwane lelivi laNkulunkulu lisiniketa tindlela letimbili tekuphila. Haleluya. Lisinika tindlela letimbili tekuphila. Lokusho ukuthi kunalothuwe tindlela tekuphila la emhlabeni. Kute yesithathu. Haleluya. Kunendlela lengeyaNkulunkulu. Haleluya. Lehamba ngekwelivi lakhe, which is through the word of God. Haleluya. Bese kuba nendlela lengelive. Ngingasho ngamabomu ngithi it is the way of the world. Haleluya. Ngale sithi it is the way of the word of God. Amen bazalwane. Then ithi ke leli vi lasifunda khona ubusisiwe umuntu longatithathi teluleko tebadukisi, longahlanganyeli emikhubeni yetiganga. Haleluya. Then lekusho ukuthi nalithi ke leli vi kubusiswe lolongenti leli likubalako bazalwane, longahlanganyeli emkhubeni wetigangi, longethathi teluleko tebadukisi. Haleluya. Lithi-ke ubusisiwe nawungenti letintfo leto, then ubusisiwe. Haleluya. Which means-ke nangabe uyenta, obvious bazalwane, sho ukuthi unjani, ucalekisiwe. Haleluya. Lokusho ukuthi kunale ndlela lethi utawuphila ngalokulungile, whereby angeke ukwente konke naku lakubalako, lelibalako lelivi laNkulunkulu la tihlabelelo 1, ukuthi awunothatha teluleko tebadukisi, awunohlanganyela emikhubeni yetiganga, futhi awunohlala nasemkhambathini webantfu labaphukuta Nkulunkulu. Nawungakwenti-ke konke lokhu, kusho ukuthi uthatheka njengokuthi wena ungulonjani, ungulolungile. Amen bazalwane. But-ke nangabe uyakwenta konke lokhu lokubaliwe, losho ukuthi ukulolo lunye luhlangothi bazalwane, lelingenti lokhu noma-ke lelingathatheki ngekuthi lilungile. Haleluya bancane. Then lithi-ke leli vi ubusiswe nangu longakwenti lokhu. Amen. Losho ukuthi lokwentako ucalekisiwe, ngoba i-opposite yekubusiseka kucalekiswa bazalwane angithi. Haleluya bancane. Lithi-ke uNkulunkulu akabathandi bazalwane bantu laba wicked noma ke laba evil. Haleluya. Nawufundza incwadi yetihlabelelo, haleluya, ku chapter 11, amen, verse 5 wakhona uthi ke. Nkulunkulu uyamvivinya umuntu. Ngicela kufundza bazalwane ngoba lijidane. Amen. Uthi le verse 5 wa 11 le. Simakadze uyamvivinya lolungile. Amen. Kuvivinya in this case bazalwane akusho lokuthi akusho ukutesta noma ngendawo thina kusho ukulinga. Amen bazalwane. Uyamvivinya na ufunda kulele singisi. Hallelujah. Lithi manje uyam-examine. Amen bazalwane. Which means lokuvivinya lokukhulunywa ngako la ngavivinya lesikwela abantu abesikolo bazalwane. Hallelujah. Whereby nababhala i-test yesiswati asisho ukuthi babhala i-test bese sithi babhala sivivinyo. Hallelujah. Whereby ngiyahlola ukuthi kulobe kungeni lebe kulakuwe kukhonani inyama. Hallelujah bazalwane. Lithi ke uNkulunkulu uyaba examine ke bantu labalungile. Then bathi ke as aba examine labalungile kusho ukuthi ubese uNkulunkulu uthola umuntu lomubi. Hallelujah. As examine labalungile ubese uthola nalomubi khona lapho. Hallelujah bazalwane because ithi isentence elilandelayo kodwa uyamtonza lomubi nalothanda mdlova. Ungatibuta ukuthi lingena kanjani ngoba simgcina uNkulunkulu lithi manje uyavivinya noma ke uya-examine but sokutonza lo wena lokubi. Losho ukuthi kuloko kuvivinya kwakhe ezasesha abuka ukuthi kulala balungile kukhona ubese sewuyamthola lo ngakalungi. Hallelujah. Then athi angamthola bese lama emotions aNkulunkulu ngalona lo ngakalungi. Lithi manje bese uyamtonza. Amen. Losho ukuthi kafishane lithini leli vesi lifunda namuhla lithi asingahlanganyeli nanaba abantu labatonza uNkulunkulu. Hallelujah bantwana. Then uthi ke verse 6 wakhona lababi uyawubehlisela ngoba la ngetulu lithi ke uyamtonza lo mubi nalothanda udlova. Hallelujah. Lithi ke verse 6 lababi uyawubehlisela imvula yemalahle lavuthako nesibabuli abajezise ngemoya lohusha kabuhlungu. Simakadze ulungile, uthanda tento letinhle. Labalungile bayawububona buso bakhe. Haleluya bazalwane. Lokusho ukuthi kafishane bazalwane ukuthi uNkulunkulu nangabe sithi thine sibantwana bakhe asikhweshe ke kulolu hlobo lwebantu le yena angalithandi. Haleluya. Lolu hlobo lwebantu ngena kabazalwane ukuthi uthi lithi leli vesi Amen. Uthi manje longatithathile lube konke badukisi longahlanganyeli emikhubeni yethu igangi longahlali nasemkhambathini walabaphukuta uNkulunkulu. Losho ukuthi one of the reasons lekubanga ukuthi uNkulunkulu alidonse leli hlobo lolu lwebantu. Lolu hlobo lokhandla ukuthi liyamphukuta. Hallelujah bazalwane. Hallelujah bazalwane. Lithi ke leli vesi ngicabanga ukuthi lana sifunda khona ukuthi ezinkulunkulu ahamba ahlola noma e-examine nalabalungile lapha khona bese ugcina uthola nami longakalungi losidlova. Haleluya. Nalathi-ke bese sewuya akamthandi such that umehlisela emalahle lavuthayo lanesibabule ekhathi. Haleluya. Ngicabanga ke bazalwane ukuthi leli vesi lelo lisilayela ukuthi uNkulunkulu lokuthi uyahamba a-examine. It means akalali uNkulunkulu. Haleluya. Kude lokwenteka la emhlabeni angakubona. Haleluya bazalwane. For each and everything lesiyentako sila emhlabeni uyayibona uNkulunkulu. Uyabuka ibuka ibuke yonke into lesiyentako. Haleluya bazalwane. And from there abe able to determine ukuthi wena ulungile. Wena awukalungi. Haleluya ngcwele. Then bobani laba labangakalungi bazalwane? Haleluya. Ingene singatibuta ukuthi bobani laba labangakalungi. Nawuyifunda khona la kutihlabelelo, amen bazalwane, moya nami usithole lelihlabelelweni. Khona la kutihlabelelo nawufunda chapter 36 lenyanga. Haleluya. Ku verse 1 wakhona. Uthi ke sono siyakhuluma enhlitiyweni yalomubi. Haleluya. Akamesabi uNkulunkulu. Ngicabanga singakhona kungaba kahle kakhulu bazalwane nasingalifunda direct ngingali paraphrase. Amen. Lithi ke sono siyakhuluma ekujuleni kwenhlitiyo yalomubi. Yebo, lomubi akamesabi uNkulunkulu. Lokusho ukuthi bazalwane ngubani lomubi? Umuntu longamesabi uNkulunkulu. Haleluya. According to leli verse le, umuntu lomubi nguloyo longamesabi uNkulunkulu. Umuntu longamesabi ke uNkulunkulu nguye lonesibindi sekwedukisa labanye ukuthi bangayi. Haleluya bangcwele. Lo muntu loyo nje akamesabi uNkulunkulu akam-acknowledge naloku-acknowledge nokuthi ungubani, akamazi nalokuthi ungubani. Haleluya bazalwane. Lithi leli livi laNkulunkulu umuntu lomubi akamesabi uNkulunkulu. Losho ukuthi impendulo sesinayo. Wonke longamesabi uNkulunkulu umuntu lomubi. Haleluya bangcwele. Losho ukuthi kule circle yebantu bebazalwane lesiphila kuyo kufanele ukuthi siseshe or sibuke ukuthi ngabe vele labantu lentihlanganisa nabo lelihlele emkhambathini wabo bantu labamesaba uNkulunkulu. Haleluya. Akusibo yini naba lathi leNkulunkulu angingadihlalise emkhambathini wabo naba labamphukutako uNkulunkulu. Haleluya bangcwele. Then kuze-ke ukuthi ube ngumuntu lobusisiwe ngoba lithi phela ekuqaleni ubusisiwe umuntu. Amen. Longatithathi teluleko, longahlali longahlanganyeli emikhubeni yetiganga, nalongahlali emkhambathini. Lokusho ukuthi-ke thina bazalwane nasifuna ukubusiseka. Uthi umhlabeleli we are blessed coming in, we are blessed going out. Haleluya. Nasifuna-ke kuligcwalisa leli vile vele sibe ngulababusisekile bazalwane. Asimake sure ukuthi asi-associate naleli qembu leli silivi laNkulunkulu akalithandi leli lebantu labamphukutako uNkulunkulu. Kungakho bazalwane kusimanga ngokuthi sibazalwane siyakhonta. Haleluya. But nasekufika ekuthenini asikhethe kenyalo emkhathini wemindeni yethu yala mhlabeni bazalwane nelivi laNkulunkulu. Kuvamile lokuthi sikhandzakale sesikhetha ukuthi eyi bantu batawuthini sigcine sesingena bazalwane. Ukhandza umzalwane ukhipha imali bazalwane lenhle ayinikwe uyawuthenga tintfo tekwenta umsebenzi. Wathi lo msebenzi kube kuhambe anti aye kuyothwasa anti. So uyabuya ke anti ekuthwaseni. Haleluya. Ngingumzalwane nami ngifakile nami kulo msebenzi. Haleluya bazalwane. Le mali yami le lengibusiswe ngayo uNkulunkulu ngiyahlanganyela emisebenzini leli lemelelana nalokushiwo yivi laNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Bazalwane utawuthi kutalomunye athi kusono ingani umuntu lothwasile ngoba ungenwe bantu balakhaya labalakhe. Haleluya bazalwane. Lishilo livi laNkulunkulu bazalwane lathi wonke lomunye lonelithemba lelinye eceleni. Leli themba lokwathi nje ukuthi wena bakini labalala bakhona kwenta impilo yakho ibe ngcono noma-ke bane-influence ekuphileni kwakho lolu jumo lofanele singawulinika uNkulunkulu ngekuthi takho tihambe kahle. Lokuthi leli jumo lelo wena sowutalinika naba bakini labalala. Haleluya. Sokumelene naNkulunkulu kanjalo. Amen bazalwane. Ngaphandle kwalokuthi ukushido ngembaba wathi labaya etangomeni baphambene naye. Haleluya bazalwane. Then sesiyakubuka nje lithela ngoba tangoma tanyalo bazalwane seliphucukile. Haleluya. Leli gama lelithi kunekuphumuta uNkulunkulu. Tangoma tanyalo liphucukile. 2 minutes tigcoke tembatho tenkonzo tivule iBhayibheli. 2 minutes liyashintsha lidloti khona la sengena lelesiko lelifuna emajobo. Haleluya bangcwele. Kumphukuta uNkulunkulu lokho. Because uthi ngeke ukhonte emakhosi lamabili. Haleluya. Nangabe wena ubhawa to the spirit lothi sikungenile sila kuwe, uphinde ufune kuyobhawa to uNkulunkulu akuhambelani bazalwane. Akasisheri uNkulunkulu isitulo. Amen. Iglory yakhe akayisheri nomuntu. Hallelujah. Amen bazalwane. Ngilapha khona ke bazalwane lokukholwa kwethu kutholakala kuvivinywa khona. Haleluya. Ngikhuluma kahle bazalwane nginaye make lowathwasa. Haleluya. But ngichazwa ngokunye ukuthi uyati ukuthi when it comes to letinto leti zibani nazibani nazibani angimthinti. Haleluya. Such that noma ngabe sekubika sikwentiwe lemisebenzi bazalwane. Uyaphi nje ukuthi kunabani nabani nabani abangeke bangenelane angibatsheli ngisho ukubatshela kuzokwenteka lokho. Haleluya bazalwane. Ngilapho la kubita khona ukuthi leli vangeli lethu silimelele. Nasifuna lesibusiso saNkulunkulu, silimelela kulesinye isikhathi kugucuke wonke umhlaba ukumangale yini ngathi uphila ngathi noma unenzelelo noma awuphili laveni. Haleluya bazalwane. Yincenye nakathi Kristu lo sathi mngani nalelive usitha naye. Usho entweni enjengaleyo bazalwane. Haleluya. Amen. Then nawungakwenti ke lokho ungahlanganyeli. Lithi ke leli viki ubusisiwe. Amen bangcwele. Then ngubani ke lo busisiwe bazalwane? Haleluya. Nawuqhubeka lo verse 2 wakhona lithi okay, caleni lithi ubusisiwe umuntu longathathi kululeko lebadukisa kahlanganyele ekukhuleni yetiganga kahlali nasemkhambathini walabaphukula uNkulunkulu bese uthi ke 2 kodwa kujabula kwakhe loyo muntu loyo lobusisiwe bazalwane, haleluya, kodwa kujabula kwakhe kusemthethweni waSimakadze. Amen bangcwele. Uyacabanga azindle ngawo imini nebusuku. Ngibani ke lo busisiwe lokhulunywa ngayo? Mina umuntu lotawujabula emthethweni waNkulunkulu. Athi baseFilipi chapter 4 athi abhale Paul athi jabulani eNkosini. Haleluya. Athi ngiyaphinda futhi ngithi jabulani, which means ijoy yethu bazalwane kufanele ibe la ekwenteni intsandvo yaNkulunkulu. Haleluya bangcwele. Ngiyakunaka lokho ukuthi kunento leyentekile ezisimkhona uNkulunkulu. Ngicabanga ukuthi kusandla saSathane though. Sathane wente ngazuthi nangabe ukholwa bazalwane usuke wena sewude injabulo. Amen. Kusukela kadzeni bazalwane kusaphilwa ngemthetho waMose. Wakwena nje Sathane lento yathatheka kwangazuthi umuntu loba nekujabula mbamba umuntu longekho phasi emthetho waNkulunkulu. Ngazuthi kuthi enjoyment nje ngala kaNkulunkulu. Uzubeve namuhla bathi nangabe ufuna kukho nasengifuna kukholwa ngiyawukholwa nasengimdzala sekwenze nathi tintonyalo letisangiphusha. Haleluya bazalwane. Losho sewumuntu ubuka injabulo yakhe yaleso sikhathi. Ebe ngazuthi noma nasekungene ekukholweni uyavinjwa ukuthi ube nenjabulo. Haleluya bazalwane. Injabulo akafanele siphelele nasesisatana naNkulunkulu bazalwane. Instead kumele kube ngikhani kucala. Because Sathane lasiboleka yona lebesithi sinayo ngale eveni bazalwane sonke isikhathi. Internet ihibe. Haleluya bangcwele. But kujabula lokungiko lesikuthola kuNkulunkulu kujabula lokunemthetho wakhe. Amen bazalwane. We have to rejoice kuNkulunkulu. Nakujabula bekanako Davide. Haleluya. Lithi livi laNkulunkulu wake Jesu wa rebuke baFarisi nebafundisi netati temthetho. Wathi manje ninenta lemithetho niyileke tikwalabantu ibe ngumthwalo losinzayo. Because bebasabayipresenta le mithetho kube ngilendlela labapresenta ngayo le mithetho le leyenta bagcine abantu bathi hayi kude kujabula. Haleluya. Bese lithi ke lelivi bathi nine lucobo nehluleka nje ngisho ukuphakamisa kucikilicane kubabambisa kule mithwalo yemithetho lenibanika yona. Losho ukuthi as much as niyisho ukuthi abagcine lokhu, abagcine lokhu, ningakwenti lokhu, akube njena lokhu, but bona bayakwenta konke. Haleluya bazalwane. Then kungako-ke Sathane enye letingcondo taphumputheka ukuthi kude kujabula kaNkulunkulu. Lokucosha abantu bethu bazalwane ekukhoneni uNkulunkulu. Insha yethu icoshwe kwathi ukuthi kaNkulunkulu kude injabulo. Haleluya. Kanti injabulo ifuna iqhamuke ngaphakathi. Haleluya. Kube nenjabulo lebekanayo Davide naye leyamenda athi uyathi ngajabula nabathi angendlini yaJehova. Naye leyamenda wake wajayiva ngaleli langa wagidza nakubuya ibhokisi laNkulunkulu waze umkakhe wetive wathi waze watihlaza. Haleluya bazalwane. Ngibeke lenhlobo yenjabulo lelengahambi netimo kuthi namuhla ngishayekile namuhla kusweleke lokhu but ihlale ikhona le. Haleluya. Amen. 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 Then bantu be bayekile ke ukuphutha lecabanga ukuthi uNkulunkulu kude lenjabulo. Haleluya. Amen. Amen. Angiyaphi sicishwa yini bazalwane ngayiseyivumile. Haleluya. Amen. 24 lithi manje jabulani enkosini. Nawujabula bazalwane kusho ukuthi uthatha tonke letinye tintfo lebetimelelana nale njabulo yakho. Haleluya. Uthatha tonke letintfo leto utijikijele kuKristu. Haleluya. Yena akuthwalele tona ngoba ngulento kule mithwalo leyo leyo kuvimba ukuthi ungajabuli. Yalathi Kristu lethani yonke le mithwalo kimi. Lethani lelijoko lenu elisinzako ngiyolithwala mina. Haleluya. Bese mina nginika lami lelilula. Haleluya bazalwane. Then nasuthatheke konke lelo stress empilweni yakho wajijela kuye. Haleluya bangcwele. Then utawusala-ke unayo le njabulo. Haleluya. Lithi-ke leli livi laNkulunkulu le njabulo lekufanele nibe nayo nangabe kukhona letinto letikukhatsatako losho letitatoyidla le njabulo then letinto leto atati uNkulunkulu. Haleluya. Lithi akatati uNkulunkulu letinto letidla le njabulo. Utawutati ngemthandazo, atati ngekunxusa, atati nangelivi. Haleluya bazalwane. Then lithi-ke lelivi laNkulunkulu asihlale-ke thina sizindla ngaleli livi lakhe. It's like uthi uNkulunkulu ngalesikhathi letimo tiqhamuka utibona ukuthi hhayi le nyalo nayi lento seyimile la phambi kwami iba yintsaba. Ita kuyoqeda kutokuqeda le njabulo. Ubese wena sowuyayithatha lento uyayifulathela sowubuya la utobuka uNkulunkulu lavini lakhe. Hallelujah bazalwane. The only way lesikhona kubona ngayo uNkulunkulu is through the word. Amen. Then bese uyabuya ikhona lento. Amen bazalwane. Ukushaya indiva ubuye lengcondo ibe busy ngaleli livi laNkulunkulu. Hallelujah bangcwele. Esike lengcondo iba busy ngaleli livi laNkulunkulu. Utawumangala ukuthi lapha khona utawube sesewuyaqala uyabona lokuneno kulavini lobo ungeke ukubone otherwise. Hallelujah bangcwele. Some of tintfo utawufika utibone lavini. Utawubona ukuthi tingakanani tetsembiso lakunike tona uNkulunkulu. Hallelujah. Futhi utawubona nalokuthi noma sekwenteke konke livi laNkulunkulu kude simo lesikhona leside livi laso lavini laNkulunkulu. Haleluya. Utawube sewudibana naleli moya waNkulunkulu utakuholela kulelivi lelicondzana nalesimo lokuso lelesicedza lenjabulo that time. That is why ithi-ke leli vesi lo muntu lo lobusisiwe kujabula kwakhe kuba sevini laNkulunkulu. Haleluya. Because ngilapho la ufike akhanze khona ukuthi uyathi uNkulunkulu kahle kahle uyimpendulo yako konke. Amen bazalwane. Ezi futhi uta uyojabula la vini laNkulunkulu bazalwane. Haleluya. Utawudiscover ukuthi uyathi le nkinga lengikhalisako le ayicali ngami. Haleluya. Nabani la vini laNkulunkulu wadibana nalesimo lesi. Amen bazalwane. Then akuholele moyeni ukuthi uyobona ukuthi wase wenta njani. Safikile kulesimo lesicedzela injabulo kuleso sikhathi. Wabe sesewenta njani? Kulesinye isikhathi labanye bathi nabadibana naletimo khona lavini laNkulunkulu bazalwane. Benta tintfo letigcina tingabaphumelelisi. Amen. Noma ke letigcina tibayisa noma ekufeni angibekise bazalwane. Kunesimo ladibana naso Mose. Haleluya. Ana Aaron basahola sive saka-Israyeli basesehlane. Haleluya. Lithi livi laNkulunkulu simo bathi labadibana naso kokucala sekuphelelwa ngemanti sebabate emanti bese bavukelwa kulesive. Haleluya. Then stress bazalwane lesibanga ukuthi bantu lothi uhamba nabo bakuvukele sikhulu. Uyathi sikhulu ningema-colleagues futhi nje nikhonta kanye kanye. Haleluya. Noma ke nisebenza kanye kanye. Kwathi ukuthi kunemathe langasimnandi namunye. Haleluya bazalwane. Kuku-stress kodwa how much more ke nasebajike bonke bajikele ba-against wena kuwena. Stress leso bazalwane siyayicedza injabulo. Haleluya. Then livi laNkulunkulu-ke lithi Mose asesekuleso stress leso. Kwekucala kwamtshela uNkulunkulu wathi akashaye idwala ngenduku. Haleluya. Lithi manje wayishaya idwala aphume manje. Yaphuma isolution. Then banatha bachubeka bahamba yaphinde yabuya lenkinga because Sathane bazalwane akapheli manje. Haleluya. Akunandzaba lethi inkinga uyakulethela nje tigaba tize tibe ne-10 so lalandzelanisa one and the same thing. Akanandzaba. sathane i-repeat yini, especially angakubona ukuthi ufike kube ne-effect ngakuwe. Haleluya bazalwane. Then waphinde wayibuyisa le nkinga yekuthi baphinde babe netemali, bavuke labantu, baphinde balwe naMose, usikhiphelene eGibhithe wena, ufuna siyofela lana, njani njani. I think bazalwane kwakunesikuthi beda nje batomthimba. I think babamthembisa nangetintshembeza. Haleluya bazalwane, sinyalo siyakuceda because sikule simo lesingenxa yakho. Amen bazalwane. Lithi-ke leli livi laNkulunkulu, wakhuluma futhi uNkulunkulu wathi Mose nakabuyela kuNkulunkulu, wabeka kwathi bekathi Mose ukuthi yonke into imendlela idzinga ukuthi uNkulunkulu nakabuyela kuNkulunkulu, wamtshela uNkulunkulu ukuthi, "Okay, talk to the rock." Haleluya. Moses ngekuva na i-pressure lela ngaphandle, wagcine angakhulumi edvwaleni, wagcine asatifunela yena engcondweni ukuthi what can he do. Wakhumbula ukuthi nini nini bashaye ngedvwala lakhipha imali, wathatha induku waphinda, kanti asesiko lashido uNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Then sitholani ke thina lapho? Ngingimi-ke sengikule simo lesithi ngiyavukelwa, ngivukelwa bantu lemgathi ethi ngabe banami, but bayangivukela. Haleluya bazalwane. Ngithola i-lesson lethi angibese sengiyayivula le ndlebe, ngiyamlalela uNkulunkulu, ngingenti naliphutha labe siyalela Mose ukuthi bese sewufuna ukuthi solvela le nkinga, wagcine lokho kumbulele ukuthi angasafiki naseKhenani. Amen bazalwane. Nami-ke ezengidibana nalesimo, into yokuqala nangiyifunda le ndaba yaMose lavini laNkulunkulu, then I will know ukuthi kukhona liphutha lekuthi ugcine ungakaliva leli phimbo laNkulunkulu, noma uthi ulivile bese uyali-overlooka. Then mina I have to be vigilant, ngilinakisise ukuthi uNkulunkulu uphendula uthini kimi, to make sure ukuthi ngiyacorrecta nalo lengibonile lomunye lebekumvelele lavini laNkulunkulu asona ngenxa yakho. Then sekungisikile ukuthi walinda wathi ukuthi uvukelwa akuqali ngalo. Amen. Bavukelwe, bavukelwa boMose, bavukelwa, bavukelwa abantu ababakhiphe ebugqilini, babavukela lo muntu wena. Amen. Then sengiyabuka i-solution yathini, yaqhamuka kuNkulunkulu. Then ngiyawuba nemidlandla nemandla ekukhuluma naNkulunkulu ngalesimo. Amen bazalwane. On the other hand, ngiphinde ngibe vigilant, nginake ukuthi angiliphindi naliphutha laleli laMose. Haleluya. Amen bazalwane. So ke ezifuthi nichubeka ngigcina lavini laNkulunkulu, ngoba phela kuthiwe kwami ijabula mina bengibusisiwe kulavini. Haleluya. Akusho ukuthi inkinga isekho bazalwane. Haleluya. Ikhona, but mina ngishiya inkinga, ngide evini laNkulunkulu, ngiyofuna khona injabulo yami lecedwe yinkinga, because lithi leli kwami ijabula kula. Amen bazalwane. Then ezingiyibona ke le ndzaba lavini laNkulunkulu ukuthi wona lokunjena uNkulunkulu uyakusotha, ndawubuyelwa lithemba lami, noma-ke i-faith yami itawube siyakhula bazalwane. Ezilikhula le faith yami nalamandla nakawanika wona uNkulunkulu, sengitawemukela, ngeke ngisamphikisa njenga Gideon. Haleluya. Lithi livi laNkulunkulu kwafika, yafika ingilozi yathi, "Gideon, qhawe lelinamandla." Haleluya. Wathi Gideon, "Ngeke ungitshele ukuthi nginemandla mina, ngibhacelana ukuthi isimo simathini." Haleluya bazalwane. Then sengiyawuthi ingilozi yaNkulunkulu nayitata ukuqinisa, nayithi qhawe lelinamandla, mvume ngithi yes, nginawo vele. Haleluya bazalwane. Ngiyethembele kuwo. As my faith ikhula, ikhuliswa ukuthi sengiyabona ukuthi uNkulunkulu nakuloku njena uyakhululana. Haleluya bazalwane. In that way sawubuya emandla ami, ngibuye ngiyinqobe le nkinga, iphelele futhi injabulo yami. Haleluya. Lisho njalo-ke leli vina lithi lo muntu lobusisiwe longadeli letinto letibaliwe, but yena uhluka ngekuthi yakhe injabulo iba la vini laNkulunkulu, ujabula ngemthetho wasimakadze, futhi ucabanga ngawo, azindle ngawo imini nebusuku. Ebazalwane, nangabe sitasinika mbamba lesikhathi sekuzindla nekucabanga ngalo mthetho waNkulunkulu, noma-ke ngale livi laNkulunkulu, niyabona yini ukuthi isikhathi sekucabanga bukhulu bale nkinga asinaso kahle kahle? Then le nkinga angeke ibe enlarged nasingakayicabangi. Haleluya bangcwele. Because the more uyicabanga le nkinga, ikhula mbamba bazalwane, igcina ku-affecta even physical. Icala isengqondweni, ikukhathateka nje. The more uhambisa isikhathi siba side umela kule nkinga, wena iya ngekukhulu, uyakunwebela sathane. Uyakhumbula singacala kwabanje. wena ukuthi yini lengingatentela yona ukuphuma kule nkinga le. And bese uyatithumela letigijimi sathane at that moment ukuthi atititokuhlebela ukuthi nayo isolution lejudana. Haleluya bazalwane. But nasingena naku lokushiwo kuleli livi laNkulunkulu ukuthi lokujabula kwethu akube la kuzindleni ngaleli livi. Sihlale la vini bazalwane sizindle ngalo. Kuthi isentenisi linye nje lalithi ubusisiwe umuntu longahlanganyeli. Lishoni lokuzindla ngakuloko lokuzindla bazalwane lokuthi umvumele moncwele ukuthi akalambule ngalinye ngalinye ligama lelikhona la akalambule. Amen bazalwane. Haleluya. Then ezike singeta lokujabula kwethu ngalelivi njengoba lisho lelivi leli bese ke kuba la verse 3. Haleluya. Uthi ke verse 3 oh engcenyeni ingakafiki ku verse 3 bazalwane. Eze uchubeka ugcila la uthola khona injabulo uzindla ngalelivi. Utawudiscover nokuthi yebo lesimo leso sikhona futhi sibonakala siligcala asinyakathi. Amen. But ke kude wena nokungakuhlukanisa nethando laNkulunkulu. Haleluya. Kuthi noma sikhona lesimo but uNkulunkulu ukhona unawe khona lapho uyakuthanda. Utakuthola phi lokho bazalwane? Utakuthola la ikhathi evini. Haleluya bazalwane. Kulesinye isikhathi lokukhathatheka kuyawubanga ukuthi kunento lokho uva ngathi uyazi le nto le ngiyayidinga mbamba. Futhi ngeke ngikhone ukufunctiona ngaphandle kwayo. Amen bazalwane. Ukhathatheke mbamba. Isikhathi esiningi kuba imali bazalwane. Ukhathatheke mama siyabona ngiyayidinga le mali. Lesimo sithi imali ngiyayidinga na. Haleluya. Ubathe ukhangethi vele kude lokuthembisa kule mali ingaqhamuka ngakhona. The moment uyishiya leyo issue leyo yemali ubuya lavini. Amen. Utafika kutshela uNkulunkulu ukuthi ingcebo yonke belongs to me. Haleluya. Ethi ukuthemba wathemba wena lamazwi. Utofika ukhanze livi lelinye likutshela ukuthi Jesu wake wadoba inhlanzi. Wathumela Peter ukuthi akayojoba inhlanzi. Bafuna kukhokha umthelo. Haleluya. Yabuya inhlanzi bayavulwa umlomo kwakhandlala imali ngaphansi. Something there miraculous bazalwane. Haleluya. Nosho ukuthi vele kuye kukhona konke. Nalithi livi laNkulunkulu uNkulunkulu nakafuna nematshe angawenda akhulume bazalwane. Liqiniso. Haleluya bangcwele. Angawenda akhulume nje manje which means lusito lwakho alunovela kubantu bazalwane but lutawuvela kuJehova. Haleluya bangcwele. Uthi lomunye umzalwane wake waba kulelinye live watikhandza ede imali ase-America nebantu awehamba ngum-African watikhandza ede mbamba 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 le mali. Haleluya bazalwane. Lithi-ke wabese sewuyathandaza uNkulunkulu wathi Nkosi uyathi nawungamane nje ungiphe $50 wethi ngikhona ngifuna mhlawumbe uyobhadala lapha la ngilala khona ngikhone nekuthola kudla. Haleluya. Lithi leli livi laNkulunkulu wathi asemile weva emnyango khala inokhe alangekhathi endlini. Wathi nakavula la mnyango athi u-attenda le nokho wakhanza naba abantu lekuthiwa badiliva emapizza. Haleluya. Wathi-ke ngithunyelwe ukuthi ngitawudiliva nayi pizza uthi diwe kobe sengishiya lana imali nayo. Ngithunyelwe it was one of bangani lafike wabathola noma ngebani lafike waba nedlelane nabo because abeye ngishumayela. Haleluya. Bamthumele ukuthi akamlethele ipizza aphinde alethe $50. Wathi hawu washesha kangaka uNkulunkulu uphendula. Uyathi kusho ukuthi kube ngicele $200 ngawunikile. Amen bazalwane. Haleluya. Then lo bese siyakudiscover lokho lavini laNkulunkulu ukuthi uyathi le ndzaba yemali uNkulunkulu akamniki imali iqhamuke from anywhere. Haleluya bangcwele. Then ezike ukukhona la lesinye isikhathi kuba kuswela nje bazalwane kuswela lokwethando yenyama bazalwane ukuthi nami ngiyafuna kuswela. Amen. Uve ngathi yini ngathi sengidepressed injabulo yami seyihambile angisakhoni kuswenga. Sinako ke thina kuyi weakness vele kithi noma ke siyathanda nje kuswenga. Amen bazalwane. Then ezinba depressed ngaloko ukuthi ngathi angisakhoni nekuswenga. Amen. Nangishiya lesimo lesokubuya la ngithi ngiyafunda. Ngikhathele la uNkulunkulu libuta sejabula ngisida ngani kona lo ngithola konke lekufunayo. Yes. Haleluya bangcwele. Sengiyawumuva uNkulunkulu angitshela ukuthi ungakhathazeki ngekuthi utawudlala utawugcoka litabe kulavini. And the moment ngidibana naleli vini lelo aliletha amangcwele sengitawuhlala la kulo ngitibute zilojavele. Letinyoni tidlala tinyoni tilinyelwa ngubani? Haleluya bangcwele. Ngitawugcoka letimbali. Natshani kugcokile. Haleluya bazalwane. Then lisho njalo-ke leli vila lithi thina kuthokota kwethu konke kula mthethweni waNkulunkulu longcwele. Haleluya. Bese-ke kulo verse 3-ke uthi-ke yena lo muntu loyo lozindla ngaleli ngalo mthetho waNkulunkulu imini nebusuku. Uthi ke verse 3 ufanana nesihlahla solonke umlomo usisekile le verse 1 lithi ke ufanana nesihlahla lo muntu lobusisekile lesihlanyelwe elisenzeni. Amen. Hey, ngiyamangala ke bazalwane lana bengingakayiboni le ndzaba nangisalifundza leli ekhaya ukuthi lolusenze lolu akusilo lusenze lwemfula but lusenze lwemifula, plural form. Amen bazalwane. Ungikhomba nyalo kungcwele ukuthi it's not a river but it is rivers. Lo muntu unjengesihlahla losihlanyelwe next to rivers, not one river but rivers. Sekubuya livi laNkulunkulu nakathi Kristu kube bowathi ukuthi lolo ucele emanti kubani, ngabe wena ucele kuye emanti, ngoba lamanti lebekatakunika wona la kuwe bekutakube sekugobhota imifula, hhayi umfula. Amen. Bekutawugobhota imifula. Lokungitshela kuthini bazalwane? Ungitshela ukuthi lokuthi athi Jesu kulomfati kutawugobhota imifula. We don't need a river nasibazalwane. Sidinga rivers. Haleluya. Nalesihlahla lesi lasipicturishako ngeNkulunkulu la. Asidingi umfula. Sidinga imifula. Ebazalwane, imifula ayifanani. Haleluya. Kunemfula lowatiwako lesi, uyabona lo mfula lona. Emanti awo anaswayi. Amen. Kube nemfula lokuthiwa hey, uyabona amnandzi emanti alomfula lona ungaze uthi ayanongotela. Haleluya bazalwane. Which means letintfo letilethwa ngulo mfula atifanani. Le mfula lesiyaye sithi inemanti lanaswayi. Ibaye bathi ke bososayensi inetinswayi letinyenti la kuyo. Haleluya. Letibangwa ukuthi kudissolve ema-mineral ezilamani ageleta aya kuyokwakha lo mfula. Kudissolve ema-mineral lamaningi ngakhathi. Haleluya. Lokusho ukuthini bazalwane? Kunemfula lotawufike kimi ulethe nje i-nourishment, emani-mineral engiwadzingako kimi lesihlahla ukuthi ngikhule kahle. Eta nemfula. Kunalo kumele utawuletha ke nyalo just the water. Thina ke lamanti mbamba ke nyalo la ngenabutha abe nje kulamanti. Haleluya bazalwane. Then nginaka lokho ukuthi livi laNkulunkulu bazalwane ezigcila la kulo uzidla ngalo kunetinto letinganakeki lesilatha ngativula moya umangalo ukuthi ha. Njengalana nje bazalwane njengoba ngisho nangifunda ekhaya bengive ngazuthi bakhuluma ngemfula. Lithi manje lo muntu loyo unjengesihlahla lesihlanyelwe elusentseni lwemifula, sona sithela tithelo ngesikhathi sato. Haleluya bazalwane. Kushoni ke bazalwane lokuthi unjengesihlahla lesithela tithelo ngesikhathi sato? It's not any time la usukuthela khona leti thelo, but it is at the right time of lesihlahla, noma ke at the right time of the fruits, kuthi nyalo kufanele uthele lesi sithelo. Amen mncwele. Hayi ukuthi ugcina ngekuthi nje uhlale unetithelo wena all throughout, but letithelo lotithelako sithelo lesihambelana na that season. Haleluya bazalwane. Well, sihlahla ebazalwane asisidingi isithelo. Amen. Sihlahla nasahlahla semangoza lapha ka. Kute lesikubhenefithako sona ngekuthi sithele emambuzi. Haleluya. But lo benefitha kulesihlahla ngithi. Haleluya bazalwane. But nginakile bazalwane ukuthi nakuthiwa kumile a plant noma lencane ngibekise nenhlanyelo yebhontshisi noma inhlanyelo asengibekise nesipinatshi bazalwane into le ngi-observe kule malanga lapha engadzeni. Haleluya. Kunanaspinatshi lesibabako esinemanyeva nje nasisesidliwa kadzeni tingakafiki nade mashayini. Haleluya bancane. Lesipinatshi leso siyakhula sidliwe sidliwe kufike isikhathi bese sikhipha inhlanyelo latulu titselo tayo letinenhlanyelo lakhatsi. Amen. Siyathi sonke bazalwane ukuthi inhlanyelo iba sikhathi sithele. Lokuphethe lenhlanyelo sithele. Haleluya bazalwane. Then lesipinatshi leso nakusebusika. Okay, lokuhle ngaso wasilima labe sikhona khona sibese siyalimile. Amen. Siyamila ke nalapha engadzeni ngamasileli. Lesikwentako ke lesihlahla nyalo nje lesimile nyalo ehlobo sho ukuthi kuyashisa akusiko favorable kumaveji and nami ngiyake ngingasiniseli ngingathi ngiselele timilela in this time. Tivama ukuthi immediately siphuma nje sithi nasithele amacembe abangu-3 4 sithi singeva ukuthi kude lokunaka ngemanti nangabomcuba nangabokokwe speed sifaka sikhipha letithelo. Haleluya bazalwane. Ngiyinakile lento ngayinaka etihlahleni letiningi bazalwane. Ngayinaka even ibhontshisi. Nangabe litawuthi nalimile lingatholi i-nourishment kahle speed sifaka sithelo. Why? It is because lesihlahla sifuna kunye kuthi noma ngehlulekile kusurvive umsebenzi wami angishiye kwendile ukuthi there has to be multiplication akafanele ukuthi nangifa mina as the plant ngife ngingakayikhiphi inhlanyelo letawuchubekisa. Haleluya bazalwane. Nawufunda encwadini yaGenesis ufunda ngendalo. Lithi livi laNkulunkulu wakufaka uNkulunkulu la kulama-plants lokokuthi akabe able ukuthi atawuti-reproduce kanjani. Haleluya bazalwane. Which means kuyinkonzo lokho esihlahleni ukuthi before you wilt and die make sure ukuthi isithelo sakho usishiyile so that inhlanyelo yekuphindze kube ne-multiplication ikhona. Haleluya bazalwane. Then lithi ke leli viki lo muntu lona bese ufana nesihlahla lesingasemfuleni lesithela letithelo, which means ijoy yesihlahla bazalwane ukuthi ikhiphe isithelo so that ekhathe esithelweni kutoba nenhlanyelo. Yani inhlanyelo yekumultiply. Ngithini bazalwane? Ngithi leli viki lithi ubusisiwe umuntu Unjengesihlahla. Sinjengesihlahla njani-ke ekutheleni titselo bazalwane? Thina sime endzaweni lekahle. Haleluya bazalwane. Kule ndzawo lesime kuyo kunemifula leminingi lechamuka kuNkulunkulu lasisupplya ngayo thina such that noma kungathiwa sesisesimeni sesomiso Uyasupplya uNkulunkulu. Amen. Ezasupplya thina ijoy yethu ayibe sekutheni sithele letithelo. Letithelo lesifithelako bazalwane athi into edliwa ngithi. Amen. Dekudliwa indalo yonke. Which means dekudliwa abantu. Mangoza bazalwane uthi anganikhipha angasikhipha lesithelo samangoza. Uyajabula the moment sivuthwa. Okay. Tiyahlala tiluhlata. Kude lotatotika natiluhlata. Amen. Abone sibone lesandla ukuthi okay nyalo ti as good as useless. Letitselo tami kude lotatifuna. Bese uyativuthwisa. Lesihlahla siyamvuthwisa lo mangoza. Immediately simvuthwisa sesiyati ukuthi kunebantu bese batawuba interested ngenyama. Mangoza ufise ukuthi lesihlahla samangoza sifihle sifise ukuthi akude umuntu atowuthatha lo mangoza adle lesithelo bese uthatha lenhlanyelo uyeyilahla khashana because uma kwamangoza uwele ngaphansi kwalo mali noma tingamila letihlahla atisiyo i-advantage kule tree. Haleluya. But kuyi-advantage ukuthi akude umuntu atodla lesithelo so that lo muntu le la bekahleli khona nakadla lesithelo ngilapha khona tobe uyolahla le ndlu. Itobe seiyamila ikhipha lomunye mangoza, which means tihlahla tamangoza titawudominate, titaba setindzaweni letiningi. Haleluya bangcwele. Nathi-ke bazalwane, as uNkulunkulu asinourisha ngaloluju noma-ke ngalolubisi lwalakamoya, ngale mifula legeleta itakithi bazalwane, itosinisela. Haleluya. Sifanele phela ukuthi bese siyathela letitselo. Letitselo lesititselako bazalwane ngunati titselo tamoya lakhuluma ngato Galatia 5. Haleluya. Ngetulu kwaletenyama ikakhulu bazalwane kufuneka nati tamoya. Letamoya ngitiphi bazalwane? Lokuthela sithelo seluthando. Nibofakazi bazalwane kute bazalwane la nkonzweni labafike bathi ngangivakashile but ngabanjwa luthando lengafike ngalithola. Thole ukuthi sewumultiplyile kanjani. Sekungetekile umzalwane. Haleluya. Batawuta bete kuloluthando lesilithele thina ngenxa yokuthi sinourishwa nguleli laNkulunkulu. Haleluya. Kunenjabulo. Le njabulo lesikhuluma ngayo kulena lengabuki ukuthi kukhonani namhla kude ini. Lele unconditional. Haleluya. Lelethi live lithi ligadze ukubona uyabatheka ushele etandleni hloko likhanjule liculo ngaphakathi. Haleluya bazalwane. Lesithelo leso lenjabulo leyo futhi bazalwane iyatheleleka nakulabanye. Haleluya bazalwane. Because abantu labakwazi ukuthi uhlala ujabulile bayathanda ukuba seceleni kwakho. Amen. But umuntu lohlala ane stress bayabaleka abantu bazalwane. Haleluya. Lesinye saletitselo labasifunako bantu lakuwe. Haleluya. Kunebantu abazalwane labatalwa bangalitholi uthando from birth. Azakhula bemdzala umkhandlu nje uhlala umunyu azange saluve uthando selwaba khona. Bathina nalolu lakithi nathi lesilithole through the Holy Spirit, hhayi lolu lwethu lwendalo. Because lolo luyaphela bazalwane. Haleluya. Amen. Ithelo lelifaka ekhatsi kuthula. Lokuthula lokwendlula kucondza konke ukuthi noma engabe tinto tibonakala tibhekele nale but ngibe peaceful. Haleluya bazalwane. Kubeketela. Letitselo lelifaka ekhatsi kubeketela ebazalwane. Umuntu lolapha ekudzeni longakatani naNkulunkulu. Nakakubona wena ungena esimeni of which Mangcwele ukuvetile nje nisazidla ngaleli ukuthi sometimes uyangena esimeni wena as an example njenge ngabhekisa ngakubeka ukuthini bazalwane njengendlela yokuthi uNkulunkulu uyademonstrate udemonstratela somebody loseselapha khashana naye kuthi nakuthiwa uphila la kimi kuthi nakufika simo lesinje avume uNkulunkulu ungene kulesimo sihlale lesimo singahambi akubone lona lothi ke kuyena umfakazela wathi mina sengiphila naKristu akubone sikuphethe lesimo. Haleluya. Abase uyakusinga akukhanze kuvuka iculo. Abase uyakusinga akukhanze uhamba kwakathi kude lokwentekile. Haleluya bazalwane. Lokubeketela kwakho kulesimo ubeketele kutamtshela lo mzalwane lo muntu waNkulunkulu kutamtshela ukuthi hayi mani ikhona imfihlo lekhona kulo muntu lona ngeke ahlale kulesimo leso sibeketelele kuze kube nyama. Haleluya. Utawucala afune kusondzela kutawukha nasithelo sekubeketela. Atawufuna kuva kutsi wente njani wena emakwatini. Ngimbonile mani maybe kuthethe sitoko mani yakuthatha sitoko soloko ubukile iminyaka ize yaba mthathu ukubona ulakhathi yena. Wente njani lokukhona kuba sustained? Uphumelele kanjani lokuthi ugcine ukubeketelele kwaze kwenza? Haleluya. Nawufika wena umnika Kristu, Kristu utabe usuyakufundisa ukuthi Kubeketela yini amuphe. Haleluya. Amen bazalwane. Bubele nekulunga. Letitselo leto lekumele sititsele tonke leto. Ikakhulu nasi sekwethembeka bazalwane. Haleluya. Lithi livi laNkulunkulu nanehluleka ukuthembeka ke kulokuncane. Nitawuthenjwa kanganani ke ngalokukhulu ebazalwane? Ngabe sikile yini salitadisha leli vili lelo salizindla sazindla ngalo ukuthi nalithi leli vili sehluleka ukuthembeka kulokuncane sawuthembeka kangakanani kulokukhulu. Letinye tibusiso tethu bazalwane tibanjwe ukuthi sisede kwethembeka. Nkulunkulu usinike uthi nakasinika umcebo, haleluya, lekufanele sibuye siyowusebenzisa la mbusweni wakhe. Sithathe umcebo siyo. Amen. Siyowumphukuta ngawo. Haleluya. Siyowukwenta imicimbi yekumphukuta. Haleluya bazalwane. Asuke uNkulunkulu athi hayi ke wena you are still young. Usengakakhoni ukumaintaina umceba switch. Amele ukuthi khula ntoba able ukumaintaina umcebo. Lesinye isikhathi bazalwane kube netinkulumo yebo kulesinye isikhathi iqiniso. Letithi kwentiwa yini ukuthi labafundisi banetimoto letinkulu, banetindlu letinjani, bagcoka kube njani, bese nina bazalwane banikelelako nitholakala nide lutho. Haleluya bazalwane. Yebo bakhona laba bese bakuthola ngekukhohlakala. Bathi kimi kufike kwathi baye babambe le mfihlo lethi lolokunika kona uNkulunkulu ngikubisela la kuwe. Amen. Ngithembeka ngako la kuwe because by so doing uchukuta uNkulunkulu ukuthi akathele some more. Akwethembe ukuthi uyathembeka ngaloku lakunike kona. But nakade uthi uNkulunkulu nakathi kugcolo kuncane kubona usuke emankayi nako ushone eveni. Kawuswisha uNkulunkulu. Bese uthi mina ngiyathandaza kusukela nini solo ngiyathandaza but people tama diphenduka. Are you trustworthy? Uthembekile yini kulokuncane kuze atokwethemba ngalokukhulu? Amen bazalwane. Haleluya. Tonke ke letithelo leti bazalwane ngileti lekumele tithelwe ngithi kuthobeka kutibamba. Amen. Letithelo tithelwa ngithi but they are not for our benefits. It's for the benefit of bantu labalapha lakumele bete batodidla bese bayodihlanyela phambili. Haleluya bangcwele. Amen. Then by so doing sitawumultiplya sandze sandze kukhule lo mbuso waNkulunkulu. Haleluya. Ngakho ke leli viki sifananisa lithi manje sifanana nesihlahla lesime elusentseni lwemifula. Losho ukuthi lesihlahla sinatha kule mifula bazalwane. Then bese sona sithela tithelo ngesikhathi sato. Nasifuna lithi ke leli ngesikhathi sato lisho bazalwane lisho ukuthi ngalesikhathi kudingeka ukuthi niphotreye kuthobeka njengemzalwane losimile evini akuvele phela kuthobeka kwami. Amen. Ningathi nangigadzeke ukuthi angivete kuthobeka bese ngiveta kulunga. It means that is the wrong time. Lithi leli vi letithelo tithelwa at the right time which means the moment tidingeka. Haleluya bazalwane. Ngithelele lesifunekako ngalesikhathi esifunekako. Ngingathi ngifanele ukuthi ngiphindze ngibe nenjabulo nekuthula ngitholakale mina ngivela kuthobeka. Akusiko isikhathi sakho. I have to bear the fruits at their right time. Haleluya bazalwane. Ngesikhathi sakho sakho letithelo. Then bese lithi ke emacembe aso lesihlahla akabuni. Losho ukuthi nguwe angithi lesihlahla. Lithi ke emacembe akho akabuni. Yini ke umsebenzi wemacembe bazalwane esihlahleni? Kokuqala nje sibona ngaso kuhle balesihlahla. Haleluya. Yokusibaka ukuthi wonke umuntu ahalele kuya kulesihlahla is because of lamacembe. Nasifike nje sisigojo sodwa instead uyayisihawukelele ngesaha. Amen bazalwane. But nakusihlahla sigcwele sigcoke lamacembe langaboni. Ucabanga umthungi, ucabanga lokuhle lapha. Kuningi bazalwane lokucabangela kona the beauty loyibonayo. Lokusho ukuthi nathi ezisithele letithelo leti but bese ke uNkulunkulu make sure ukuthi lokuhle lokuhle bethu lithi manje umhlobisa ngengcebo loyo lamthandayo. Kulobuhle ke lapha bese sithelela kona uNkulunkulu ukuthi sithithelile yonke letithelo leti then so uyakuthela nje uNkulunkulu imali hayi wena udinga igolide ayithele uNkulunkulu hayi wena udinga ukuthi indlu utawuphuma kuyo ithi kuba ngconywana akunike uNkulunkulu le-ability kwenta lokho. Haleluya bazalwane. Ezibantu babuka bathathane babuka ukuthi hey lo mfundisi uhamba ngemoto lengaka ledule kanje kusho ukuthi le nto yakhe iyaphila. So ukuhlobisile uNkulunkulu ukuhlobisa ngaphandle after sewuthelile tithelo then uyahlobisa ngalamacembe. Haleluya bazalwane, lithi-ke lawo macembe-ke wona akasaboni. Le njabulo lethi umuntu nakeme lapha abuke leli khaya lakho alikhanze lihlala lihleka lijabulile lithandvana lobuhle lobo kulamacembe bekumele abonwe kulesive sitawuhalela nekusondzela kulomthunti wakho. Haleluya bazalwane. Ezisibasondzela sebatawufike babone bethi hawu kunetitselo lapha. Haleluya bangcwele. Then kuthi-ke lithi-ke leli livi laNkulunkulu akabuni lamacembe akho. Which means bazalwane buhle bethu noma-ke nakule lesithi isikhathi lesiningi bazalwane sathanda ukuphumbuthe kusekungcondo tethu. Sigcine uNkulunkulu simbonga kakhulu nakasentele lamacembe than letitselo. Ngiyakubonga uNkulunkulu bazalwane ungibusise ngemoto badlabadla yemoto. Ngiyakubonga uNkulunkulu bazalwane bantu abami uvumile ukuthi bahambe baze bofika ecollege. Sivamile ngisho ubufakazi bethu bazalwane buvama kuhamba lapho. Amen. Simjumisa kakhulu ngemacembe. Haleluya. Kanti yena kahle kahle ufuna ngadidithele. Amen. Lamacembe seyi-added advantage. Sekuhamba kuyi-package. Haleluya. Ngulamacembe latawubita abantu ukuthi basondzele kulesihlahla. Kuya ngani bantwana baleli khaya lena bafunze baze bayocetsa baze bayothwala imijiva. Kuya ngani kuleli khaya lela bakwakhona namawakhona bathandzana ungathi basajola njengabantu labasha. Kuya ngani ukuthi tintfombi taleli khaya lela tonke tiyenza kucala kungikhandita ngemacembe nango bazalwane. Amen. Nasabukisa nje uNkulunkulu laveni suke saku-eda nje lokho sekwekubukisa eveni nje. Hallelujah. It's just for the beauty. Lithi-ke lamacembe akabuni. Hallelujah. Uyasipha-ke lamacembe ethu angabuni ngoba sinatha kule mifula. Hallelujah bazalwane. Then uthi-ke konke lokwentako kuyaphumelela ngigcina ngaloko lo verse 3 uthi-ke konke lakwentako kuyaphumelela lo muntu lobusisiwe konke lakwentako kuyaphumelela. Hey bazalwane, lithi livi laNkulunkulu usethembisa ukuthi lesicela kuye nasicela ngekholo egameni lakhe siyentelwa kona vele konke lesikwentako kuyaphumelela. Amen. Kuyafakazelana bazalwane. Kwethu yini ukuthi kujabula kwethu akube la kuKristu sizindle ngaleli livi lakhe imini nebusuku. Nasinjalo sitawuba kulesihlahla lesi. Ngitulu kwekuba kulesihlahla konke lesikwentako sitawuphumelela because sibusisiwe phela bazalwane. Haleluya. Then athi ke verse 4 lababi ke bona abanjalo. Lokusho ukuthi lalababi baphikisa konke lelesibhenefithako thina lesila kuKristu lelobusisiwe umuntu nangabe-ke uqalekisiwe sho ukuthi utawuba the opposite of lelobusisiwe. Haleluya. Lithi abanjalo ke bona banjengemakhoba wona lapheshulwa ngumoya. Ah bazalwane indzaba iphephuka. Haleluya bazalwane. Then nalithi leli livi laNkulunkulu ufana nemakhoba laphephuka. Likhoba bazalwane. Oh Jesu. Ngibekise ngani bazalwane nangabe bowubhule emabele noma bowucata emantongomane bazalwane. Haleluya into lesicishe siyathi sonke. Amen. Bowucata emantongomane sowucedzile ke lokucata sowuthatha ke le lamacembe lapho lebo wacata nasuwathela lapha entabeni uqhamuka umoya akuphephule kuhamba anywhere anyhow. Amen. One bazalwane likhoba alinalo ukuthola khathi. Leli mabele nje kuba likhoba ngethi usuke sowuqale wabhula wakhipha letindumbu. Haleluya. Bese bekusale emakhoba. Likhoba ke bazalwane ngenxa yokuthi alinalo lutho li-empty. Amen. Loba empty kwalokho libanga lokuthi wonke umoya lofikako uyaliphephula ulibhekisa la uthanda khona. Akwendeki isimo elikhoba lalo ukuthi angihambi kenyanga ngiyasima nyanga lide i-ability yokusima because alinalo lutho. Haleluya bazalwane. Lithi ke leli laNkulunkulu umuntu lomubi ke ukanjani? Ufana nelikhoba losho ukuthi wonke umoya loqhamukayo uyakuphephula nje ubhekisale ubona ngako la ukuthi namuhla lo moya lophephukako ungithi khanza ungijikele. Namuhla umjike etshwaleni ufike uyabhukusha etshwaleni kuphela konke ngaye uphephukile omlahla khona umoya. Ngalenye ilanga umuntu akuphephula lo moya uhambe uyomjika emgwaqweni sakayothengisa ngemtini. Haleluya bazalwane. Phephukile watikhandza khona. Haleluya! Likhoba alinalutho vele. Vele bowugadze kutsi ngeke aphephuke ngoba abanjwe yini. Amen bazalwane. Kungako litsi livi laNkulunkulu letinye taletintfo tibhekekile sibe tibentiwa ngulabo labangakatani naKhristu. Because vele kubo kude besigadzile sikhathi ethi likhoba vele lihamba nemoya. Kusimanga ke bazalwane nasokukhandza umzalwane aphume ekhatsi endlini yaNkulunkulu aphephuka abalikhoba. Haleluya bazalwane, alandzele umoya la uya ngakhona. Nabathi namhla kunemprofethi ngalana akathandazelani. Imoto yakho uyithola ngalelo langa ushiyile umzalwane uNkulunkulu wakhe lonemandla ngako uphephuka njengelikhoba. Haleluya bazalwane. Uthi umuntu uphephuka njani une substance ngekhathi igcwele titselo wena. Uphephuka kanjani? Ngaphela likhoba liphephuka ngoba vele selicatiwa lisenalutho. Wena uphephuka kanjani? Haleluya bazalwane. Lithi ke leli laNkulunkulu lalababi bafana naleli khoba nalamakhoba ngoba bona bapheshulwa ngumoya sinoma. Athi ke verse 5 ngakho ke lababi haleluya bangeke bakhone kubhekana nesihlalo sekwehlulela netoni ngeke dikhone kuma kanye nalabalungile bakhe. Hey, ngike ngatibuta ke labazalwane ngathi lababi abakhoni kubhekana nesihlalo sekwehlulela ngoba vele babi. Amen. Then seliphinde lithi nentoni hawu yaNkulunkulu kanti kunemehluko yini emkhathini wemflo omubi nesoni. Haleluya bazalwane. Ukhona abangcwele. Kunemehluko emkhathini wesoni nemuntu lomubi, the wicked. Haleluya. A sinner and the wicked person. Kunemehluko. Umuntu losoni bazalwane. Soni nguwo wonke umuntu lotelwe ngekwemfati. Wase akasawutholi lo musa wekuzuza Kristu abe yinkosi nemsindzisi wempilo yakhe. Amvume Kristu ukuthi sewubuye lophatha impilo yakhe, uyavuma kungena ngengati. Longasindziswanga soni leso. Haleluya. Delwe ngekwesono, therefore usoni. Amen. Bese ke kuba nalabantu ke bazalwane laba bese ke ngetulu kwekuba soni because uyaba soni bazalwane but wena utive ngathi walunga. Haleluya. Lize lithi live hey walunga lo babe walapha kabani ku-out nethi angaya kuyokholwa ngoba uhlula ngisho laba labasindisiwe ngekulunga kwakhe. Soni leso. Ulunge kulunga kwakhe nje kwendalo. Haleluya. Bese ke kuba ke naleli hlobo lebantu bazalwane lelithi ke nalidinga ke lezi ndzaba ukuthi kunaNkulunkulu lobusako longafuni kubhicwa kube njani. Haleluya. Bese bayakhetha ukuthi mina ke ngifuna ukumelelana naye. Amen. Amelelane naye aze abe nendlela yokudonsa abantu babe baningi abaholele ekufeni kwaphakathi. That is a wicked person. So umelelene naNkulunkulu ke loyo naye. Akasagcini ekutheni udelwe ngekwentando yesono yena kuphela. Haleluya. But ke so uncumile enhlitiyweni yakhe ukuthi mina nginaboshaqana laba sibayakholwa mina ke ngibabona. That is a wicked person. Haleluya bazalwane. Lithi ke leli laba lababi losho ukuthi labancumile bathatha inqumo baze bamsebentela straight Sathane. Haleluya. Labo abakhona ukubhekana nesihlalo sekwehlulela because vele i-judgment yabo bazalwane kadze yaphuma. Haleluya. I-judgment yabo yakadze yaphuma. Then bese ke kuba naletoni bathi ke letoni ngeke tikhone kuma kanye nalalabalungile bakhe losho ukuthi lesihlalweni se-judgment letoni noma tingaqhamuka tihamba nalaba labalungile but ngeke tikhone kuchubeka time tibe ngaphakathi kwakho. Losho ukuthi bazalwane uyabasoni usekhathi endlini yaNkulunkulu. Haleluya. But ngelanga lokwehlulela ngeke ukhone, ngeke usakhona kuchubeka ume lapho. Kubangwa yini lokho bazalwane? Kubangwa ukuthi nawufundza incwadi yeSambulo ku-chapter 16, haleluya, ku-verse 7 wakhona. Ngicela ungifundele sisi. Revelation chapter 16 verse 7. Amen. Sembulo chapter 16. Sembulo chapter 16 verse 11. 7. I mean verse 7. Amen. Ngase ngiva livi liphuma elathini lithi, Nkosi Nkulunkulu Somandla, tiliqiniso futhi timsulwa tehlulelo takho. Amen. Amen bazalwane. Kungenxa yalokho phela bazalwane ukuthi lithi ithi le ndzaba kuyawuvulwa lemisebenzi umuntu atibonele yena athi uyabona angisiwa khona. Athi nakasathi uyahluleka vele kusho wena athi hayi Nkosi uqinisile vele ngimi. Haleluya bazalwane. Then ngeke bakhone ke kuma bame kanye nalabalungile baNkulunkulu because bayobe bona babehlulela bona mathupha ngale misebenzi yabo bayobe bathi ukuthi hayi akukafanelwa ke kuta nakuta kule ndzawo. Haleluya bazalwane, because abakafuni kwatana naNkulunkulu basesengala. Haleluya. Livesi lekugcina ke lithi ngobe Simakadze uyayinakekela indlela yalabalungile, kodvwa indlela yalababi iya ekubhujisweni. Yachubeka uyagcwalisa uyashicilela nokuthi impela utasinakekela. Haleluya. Impela unakekela konke kwethu, indlela yalabalungile, lokusho ukuthi lokuhamba kwakho nje usahamba la mhlabeni usendleleni. Haleluya. Uyayinaka ke uNkulunkulu ukuthi nakuqhamuka tikhilikithi atikhweshisi. Nangabe seyiconga kakhulu uyabona ukuthi amagxolo akho sanekakhona kuyicanca le ayilevelishe unakelela le ndlela yethu yalolungile. Hhayi ke lokulunga kwekutalwa ukuthi ngoba mina vele ngatalwa ngibabe lobekakulungele nami ngidilungela ngicale nto akusiko lokho bazalwane. Haleluya. Yini ke kulunga noma ke bobani labalungile? Haleluya bazalwane. Ngiyacela ukuthi siyive impendulo yabo. Sinasikhuluma ngalaba labalungile lokuthiwa uNkulunkulu indlela yabo ihlala ina kayinakelela kushiwo bobani bazalwane. Ngicela sifunde iphindze kubaseFilipi chapter 3. Haleluya. I think itaba livesi lethu lekugcina. KubaseFilipi chapter 3 sifunde kuvesi 8 navesi 9. BaseFilipi chapter 3 sitawufundza verse 8. Yebo konke ngikushaya lide ngebukhulu bekumati Kristu Jesu iNkhosi yami, bengilahlekelwe ngiko konke ngenxa yakhe. Ngikushaya kibi kuze ngizuze Kristu. Ngitfolakale kuye. Ngitholakale. Ngitfolakale kuye. Ngide ngisho nalokuncane kulunga lokukwami lokutfolakala ngekwenta lokufunwa ngumtsetfo. Kepha ngifuna kutfolakala nginekulunga lokuya ngekukholwa nguKhristu, ngisho kulunga lokutfolakala kuNkulunkulu ngekukholwa. Haleluya. Amen bazalwane. Nabo labantu labalungile bazalwane. Lokuthi ngililandze lapha ku chapter 8 kungoba makangena lo chapter 9 ungena as a continuation, akaqali nge-sentence leliphelele. Amen. Ungena as a continuation yalo chapter, yalo verse 8. Uthi yebo konke ngushayile ngebukhulu bekumati Kristu. Amen. Then bese lithi ke Kristu inkosi yami lengilahlekelwe ngiko konke ngenxa yayo, okay? Ngikushaya tibi kuze. Qala lapho ke levesi lelona ngilandzile. Lithi ngikushaya tibi konke kuze ngizuze Kristu. Umbuto Ngimzuzeleni Kristu. Ngimzuze bese ngitholakala kuye. Ngide ngisho lokuncane kulunga lokukwami. Lokulunga lokungukwami bazalwane ngikuphi? Ngunako ukulunga lengikhuluma ngako ukuthi kunebantu lokuthiwa nje walunga. Kulunga kwakho. Ngetulu kwaloko, lokulunga lokuthiwa wena yonke nje imithetho wena uyayigcina. Kulunga loko lokukwakho. Haleluya. Ngoba lithi lelivi lokulunga lokukwakho kutholakala ngekwenta lokufunwa ngumthetho. Haleluya. Ushayiwe umthetho kwathiwa ungamqali lo muntu, ungayithathi into lengasiyakho, awukwenti lokhu kube njani, uyayigcina wena le mithetho. Then ulungile ngalokulunga kwakho lokho ngokudelele. Haleluya. Lokhu le mithetho uyigcina, uyayigcinela le mithetho. Haleluya. Ulungile kanjalo. But akusiko ke lokulunga lokho. Lelesikufunako noma ke lalakushoko uNkulunkulu lapho uyabanakekela nabo. Haleluya. Nako kulunga lathi akungasatholakali lokhu lokungikwami. Haleluya. Kepha ngifuna kutholakala nginekulunga. Lokuya ngekukholwa nguKristu. Ngisho kulunga lokutholakala kuNkulunkulu ngekukholwa. That is the only righteousness. Bazalwane lokusiqualifya ukuthi sentele uNkulunkulu konke naku bekakubala la kuhlabelelo 1. Kulunga lokutholakala ngaKristu lokuvela kuNkulunkulu. Kutholakala ngokuthi sente njani bazalwane? Sikholwe. Sikholwe kuNkulunkulu through Christ. Then sesiyabizwa ke ukuthi silungile. Then ngithi ke lathi uNkulunkulu le ndlela yethu uyayilandzelela njalo njalo uyinakekela kuze kube sekuphelele. Haleluya. But le indlela yalababi iyebhujisweni kusobala abazalwane kathi akucacisile lokho. Haleluya, sikuvile asho ukuthi yini ngayicabanga ngalababi. But ke thina namuhla sinaka kakhulu ukuthi nguphi thina kulunga kumele sibe nakho. Kulunga lokutholakala kuKristu. Kwangathi bazalwane sonke kuleti ndlela letimbili tibekwako la kuhlabelelo chapter 1. Singathi nasikhetha sikhethe kahle. Because totimbili tibekwe phansi uyatikhethela nje ukuthi ngifuna kuphila lena lena. Haleluya. Ngifuna kuphila lelene lenesibusiso noma ngifuna kuphila lelede. Lokuthi akuvete konke ngongcwele ngala nangala ukuthi nawungene ngala uthola nawungene ngala uthola it's because akafuni namunye abhubhe. Haleluya. Ufuna sibiyele thina ngekuthanda kwethu but yena kude la sifihlele kona. Haleluya bazalwane. Sitawuthi singena sigwela sibe sathi kahle kamhlophe ukuthi siphetho sabo yini nenzuzo yabo yini. Amen.